Lu tuh selain culas, lu tuh pengecut. Pasti lu kan? Pasti lu orangnya kan? Bukan gua, bro. Sumpah, bukan gua. Terus siapa lagi? Hah? Cuman lu yang gua kirimin video itu lewat WhatsApp. Gua tahu. Pelakunya Nadia. Waktu gua terima WhatsApp dari lu, Nadia ngeliat. Dan Nadia tahu itu babenya Ayu. Gua nggak ngasih, bro. Tapi dia maksa. Dia maksa. Dia maksa dan lu ngasih. Lu sahabat gua. Tapi lu kasih dia.